Rokotidie mane inkipimus diem canendo, quia volumus hocmodo una consonare et diem bono augurio incipere. Nos hic in Academia Vivari Novi studiis humanitatis incumbimus, ea ratione, ut non modo ea in libris contenta perscutemur, sed etiam in vita ipsa experiamur. Itaque velimus discipuli nostri, quaerant vel in aura huius loci, illam pulcritudinem de qua saepe in libris legerunt, et quam nobis antiqui traviverunt. Ego sum Argentinus natione. Ergo nunc ipsum post iantaculum recensemus prima saecula post Christum natum, nam post prandium subibimus periculum. Ergo nunc ordinamus bibliothecam nostram. Habemus hic in academia in villa plus minus centum milia voluminum ordinanda. Nos nunc et facimus haec pitacia, quae videtis, quae indicant ordinem librorum et rationem nostram ordinandi, et Lucas ea scribit, Michael et ego ordinamus hic in pegmatis, quae videtis post nos. Nunc vecimur birota et conamur maxime frui hoc tempore. Nostra academia Montibus Tusculanis sita est, et est locus quo quotidie fruimur toto animo. Cum celum sita sudum, sicut nunc est, solemus ludere quia nobis placet, et corpus et animum exercere. Nos eis clavibus usi, quae sunt lingua latina et graeca, quaerimus et pervestigamus textus antiquorum scriptorum, in quibus quaerimus non tantum apparatum doctrinae, sed etiam alimenta, dicamus, et stimulos, quibus animos etiam juvenum conemur meliores reddere. Ta proste, epomenos, antis, apotropum, tedescopon. Nunc legimus graece, et mi placet multum habere hanc propinquitatem cum lingua graeca, quia estam cum habere hic Socratem nonne, et posse colloqui cum eo versari, et sic possumus, dicamus, penitus exaurire omnia quae ii reliquerunt nobis. Nunc legimus Platonem et presertim legimus Timaeum. Nunc studemus loco illi de cura, quae habenda sit tribus partibus animae, et hic revera pulcherrim e Plato loquitur de parte illa rationali, quae nobis est tamquam arbor versa, quae habet radices suas in caelo, et posit est in acropole, id est in parte superiori corporis. Hic in Academia Vivari Novi sumus tamquam magna familia,
ergo omnia fiunt communiter, inde a minimis muneribus usque ad scholas ipsas. Etaque ut probevidetis nunc, nostri discipuli, divisi in greges quaternorum sive quinorum discipulorum, sternunt mensas. Ego hic erte possumus invenire multas res pulcherimas, magistros doctissimos atque dulcissimos, semper pronos ad adjuvendos discipulos. Locum ipsum pulcherimum, sed res forse preciosissima est amicitia illa quae nos coniugit, et sinet nos degere tempus una colloqui nugari plorare atque ridere aliquando, et hoc est res preciosissima quam possumus invenire hic. Non est haec vera scola, tantum nos convenimus delectandi causa, novis enim perplacet delinearet, credimus esse alium modum exprimendi sensus animi, quod est pulcherrimum. Ergo convenimus semel bis in septimana. Et sunt qui pingant, sunt qui tantum delineant, et ita agimus tantum delectandi causa. Mi placet pingere rerum naturam, praesertim flores. Credo me pingentem flores posse exprimere facilimum in modum aliquando laetitiam, aliquando tristitiam, aliquando iram. Credo flores esse speculum vitae. Anno preterito curiositate adductus et volens mi comparare libros latinos graecosque de rebus mathematicis, coepi studere commodo sint libri compingenti. Nunc libros sphaericorum, Theodosi Bithyni et Menelai Alexandrini. No, haec esme, Iuse, haec esme, que eti dietur Maximilata. Bene, mihi in Academia sunt tradendae lingua et litterae grece. Cum thesaurus totus etiam consent ex colloquis et ex scenis theatricis, una cum discipulis solemus agere, nam preter explanationes philologicas aut preter explanationes philosophicas et historicas necesses habere ante oculos itquodes et fuit vivum et consulto traditum es ut sensiamus, ut meditemur et ut vivamus ea omnia. Hic in Academia solemus una cum litteris et lingua greca dicere etiam aliquot partes quae attinet ad artem theatricam. Nam sane possumus legere et explanare, sed ea opera facta sunt ut agerentur. Itaque solemus etiam agere scenas, et preparamus vestes, preparamus etiam personas, et ordinamus scenas in quibus histriones agant illaquae nobis tradiderunt viva antiqui scriptores. Una delle ricchezze dell'Accademia Vivarium Novum, oltre all'attività quotidiana e didattica, è quella di essere un punto di ritrovo e di riferimento per gli studiosi internazionali che vengono appunto da tutto il mondo e prendono parte a convegni, tavole rotonde, per discutere non solo di argomenti filosofici e letterari, ma anche scientifici. Hic in Academia habemus corum nomine Tyrtarionem, quocum solemus cotidie exercere, solemus cotidie canere, et canimus carne antiqua.
et Vergili et Horatii et aliorum auctorum, quorum observamus artem metricam canimus enim hexametros, canimus etiam strophas sapphicas et alia, sed non revertimur ad aetatem antiquam ut melodias quoque inveniamus, quia sunt pauca fragmenta presentim greca, potius summimus ex fontibus medievalibus, ex fontibus aetate Senatorum Martium, ubi sunt plurime opera, quae continent melodias et modos musicos et carne antiqua. Praeterea etiam in coro nostro Tirterione, ultimur melodis propriis, quas ex nostro ingenio summimus. Nos conamur per humanitatis studia in intima hominum precordia, in penetralia humani animi per venire, ut ibi margarita millam preciosam, thesauros et gemmas inveniamus, quibus non solum nos ipsos, sed etiam humanam societatem in qua vivimus, li quantulum et quantum in nobis est probiri li parte, meliorem faciamus.